Ino. Anabanda kodi Inedu. mulikuwa nje anaba Kaswera tukaini mwaswera bwana. ndaswera Zikomo. siti kale pazuwa Zizi. ngopangira kuti ujeni Eh. kale pazuwa Basi kupangira amwalu ujini. Aphepoka. fudu mwaza Itu itu. kamwali mwaswera bwanji Kaswera tukaini. ndaswera Zikomo. ujana leo pakamwali Ujana lovomerera odi ndito. eve pandi sini makumva neka mahidi sinde muona ye pa TikTok muziwa kale Majani jokota TikTok amwali. amwali amwali kama moja kwa kuli bwanji Kwabwino tukakonkuno. ifa kuli bwino Chabwino. demo mfuna muliendere Basi tukute kubwera kuti mabwera so ndikukayikira kuti ndikupezani sindangandabva kuti mufuna mukambe zazocherera ucherera amwali aya pasi nayambe kuma maana ndese nikandukayamba foti napita nda malumia ndi amafuna kongofusa kuti zimakhala bwanji zimatani mitengo makamaka ndoti akomanda inaka malopo kambaya za mitengo ina kundiyambe no chani kuphunzira no zenchiro ya manja chabwino era amwali amwali ine ndakupezani ndabwera ndikankhani kuti mutu muzisusa zacha suzadenga ndati ine ndisasereke kwa maka amwali ine wiki yathayiru ndili pachisime paja kuti matunga madzi paja kuchisima kuja kumsija ndi amwali nangona munthu abambotu akundikodola musanduze ine sikusuntha tasendezana cha pafupi pa ine kusendezera pazondilonjera pamba kundifusa mmakhala kuti ine ndinafuruza ndimakhala ndankulanga ine mayi ndakukondani ndimafuna chani banja ndine ndinapatala ndifukonda mufuna banja ndi ndinapatala ngati nuyo muli serious ine za banjazo mupite mukakumane ndi nani ndi ankulu anga ndikumabe ndati kusinkhasinkha kukhala ganda ine ndisesereke ndikamfotokozere maga andithandizeko chani zeru malingana ndi mmene kulili kunjako chani masiku ano ndero amwali tikubwera tabwera kuti tabwera ndikankhani kake kati kameneko sono lino mali mutima muna mule kumana naye kusinji mati foti palitu anthu ena mmati mfuna mukafuse maganizo kwa anzanu chonse mzoti mwamunoja mwamva naye zambiri zina zake zachitika mpene mabwerano pambuyo mwamuna amene sipana chitike zina zake aya mwali nangu muvomereri kuti inuyo ngati mwandikondene ngati muli serious mupite mukakumane ndi ankolo anga sodi foti mufuna banja kuma kuti nesemene abwere kuti ndatopa kukhala pa khomo ndechi mafoti mwamunoja kumane naye eti ukakumana naye umfusi koyamba umakumana naye cholinga chake ndi chani mwamunoja kuuzi kachikenaso umakumana naye umafusa fusa kuti mumpinda umuzi kuti munthu ali pati wabwera zise zabanja kamene ufuna ngoniso sako macheza ndio mafusa suka chitatu mwamuna ucha ukaona kuti maya nkonse ajagwizana pa chinthu chimodzi umazo munthu chaisiesi wandani kwa iwe foti pala munena mabwera amakuza lero zina mawaso akuza zina ukuja zina amaja mazoda maja sali yani sali serious akatakwe amafuna kuti angobwera iwe yangokuvulavula kapena ngokuseweresa zitani azipita ndio mafupa pena umachenjera ndikuza na banda ndipo zona masiku ndo amuno akumawa kucha ndikuza amazota ankazi uyu afuna banja kwambiri ndamabwera noko amabwera no ndi point ya banja ija kumasafuna banja ndinkona to ine maga ndati kukhala kunyuwa kondo ndipite kwa maga ndikubwera kuti ndipo ndi wachita bwino kwambiri nabanda ndikuza masiku zikula kuti anthu atsikana kumalira ochuluka ndikuza inetu ndi basa pa ndikusanzikene ndibwerere chifukwa choti kunyumbaku ndachita chongozemba amfumu achoka ndiko amabwera anthu kunyumbako cha amafuna azindipeza ineyo okuti muzalozana mfumu palibe yetu inetu namwanda kunyadirani basi napa ndikuthawani era mtengo peke zikakusiyana koma ndakuza ndito nkhani ndamvatu pamene chabwino Zikomo. Wadi kuno. Ikwera. Oh, zikomo. Zikomo. Kana mkwani? Ba. Ndakulandira. Zikomo kwambira afumu. Zikomo afumu. Zikomo. Tikali. Itatokoza. Zikomo. Zikomo. Ya, zikomo. Moni.
zikomo Ndithu. kaya muli bwanji ako Ndi bwino ndo anankwanja. iya zikomo Kaya inu. ati bwino afumu Athokoza. kaya panyumba pa Panyumba bwino. Kaya kumene mwachokera. iya kwa bwino Ndayamika. ndithu Iye ndakulandirani. iya ine Kano masika pa kompano. iya tathokoza Ndithu. iya ineyo ndimazungulira mmuzi ndiye nditere ndikukumana ndi munthu wina ndiye kufusa ali andikukhala kwa fumu ndikukhala kwa gulupu asaka ina gulupu wa zilombo ngati zimene zakukhala nazo azipeza pati komabe mtima unandisiya ndithu ndiye nathamanga kumfusa kumuyitana kukambirana naye kuona kuti akundiuza kuona kuti ngati mukundifuna mubwere ku nyumba mukaona ndi afumu ankolo anga ina achabwino ndiye chifukwa chakuti ino tamuona mtima unandisiya ndithu bama ndinongosolera nditoda kumuzi ndikumangochi kuno nangobwera ndikukhala ndi ankolo anga kumuzi ndikumangochi mmuzi mwaka usi tiye mpinga njira ndati azimayi amene amakhala abwino kwa basi chabwino ndiye ndati ndizafike ndikumane nanu nkhani yake ndi yansikana ameneyo tsikana ameneyo okay ndithu iyayi ndakulandirani zikomo kwambiri ndini mdzukulu wanga panopo nabani ya mwana wache wanenanso inde wanene ndikane kuno ndi iyayi ine ameneyi ndithu ngati kuti akhale kotheka basi naganiza kuona kuti mwina tikhale naye pabanja basi chabwino kwa amene mulini mulibe mkazi kwina kumudziko kwena kwake iyayi amene saname yandilibe mulibe ndilibe ndithu mdzukulu wangayo namutenga chabwino kuti ndzikhala naye kuno mwandipetsera chabwino ndi mwana wache mwali wanga ndiye sindingakondwere kuti ndikupatseni mdzukulu wanga akazunzike uko ndithu azayita kubwera yekha chabwino kuzakuuzana kuti ankolo ayi amandithandiza chifukwa amandilongosola kuti ayi machita zosokasoka ndiye ndationa neso tunditerala ndikuthandizani kuti kampani ipite pasogolo ine ndakulandirani zikomo kwambiri zikomo kuti takhala mwandipeza pano ine mafuna zimenezo zongoningana kunjirako zikomo kwambiri koma limene ngakulangiza nchakuti pano mupadziwe pano ndikupadziwa mwayambayi ndi programu ya ukwati chabwino ndi mwatibwetsera akwanu zikomo kwambiri mwandipetse ndikukumvani ayi takunyadani afumu kuti ineso ndauza anthu ena ndi ena zikomo mwandipetse chabwino chemwe langa ndauze mudziko kuti mtsikana uja kuno chabwino ena ankonda zikomo kwambiri inene ndati ndipite kumangochi ko basi ineso chemwe ndauza kumudzi ineso sikuti ndichedwa ndikabwerera mwina masiku 3 4 munthu naso ndikubanda yako ndikuziwisana ubunache phone number yanu ndili nawo ndayamika zikomo kwambiri afumu zibe ndizi mafunika itathokoza kwa basi mwandipetse amene andisunge ndi mangochi itu musungano mangochi tisungane mangochi chabwino ndithu itathokoza ine ndikuthokozeni ndithu akulemekezeni ndithu mulungu muchedwa nokha pamene ndikuti sipandengaso nthawi masiku awiri atatu ndasunga nthawi kusunga nthawi ndikwabwino naona kuti tiyitane aliyense pamodzi sizoona chifukwa ine ndilibe mphamvu yoyitana mfumu koma ifeyo ngati amuzi muno tiyitanani tokhatokha fikani maikantende kwagwira nthawi itu ngakhale woyamba abe anafika awawa mwasera bwana ndaswera ka inuyo amati chikondi chili m'manja naona kuti tonse tisonkhane sizithandiza angasikati muja muli mafumu koma ifeyo amuzi unaozungulira tikumane kuti pasikulo tisazakhale zotijejemesa aliyense azakhale kuti akudziwa chochita aliyense azapezekepo amfumu aja azakondwera ndipo simasere chifukwa chimene tikufuna ife tifuna tikonze sogololana zoti tiponye zimene sikulu yokhala yathu izi nyasa ife tikuonere siyabwino umasondisana iwale amanyazi aperekeza mwana kuchipatala sabwera sabwera muri sitikhala nawo koma wiki yama tikhala nawo wiki yama apezeka zimafunika choncho munthu ukamachokapo uzisiya program kuti anzako azikhala ndi chiganizo na kuti tiyende bwanji koma kusazimbirana nina kuti abwera
abwera ndiye ndikudabwa ni nthawi sakubwera apa pachofunika choti tisadikiremo ine ndipo ditu ine paka maya anusaho ndeyo ananena kuti atakupita koda masamba ali kongwe atapita kuntchito nde khanga tuna kuti akuti atichedwesa tenti ngoyamba poni nkhani imene yakula kwambiri ndionena kuti sukulu ija komiti ya pamenepo sikupanga china chilichonse nde ifeyo tili mu komiti inoyi tikhale pansi tipange mfundo yabwino komanso malamulo abwino oti akapita pa sukulu paja anthu azikasatira ati amene wowo sowano mukanena zoti tipange malamulo ife ndiye musokoneza tonse tikazakhala kuti tapita kumene koko komiti yathu ino ndi komiti yapa Chirazolo tizakambirane ndiye malamulo ozafunika asapangidwe pati pamenepo koma ifeyo tingokhala kuti tikhale pasogolo tilimbikise kunena kuti sukulu ija isamaonongeke ife tikuyang'anira kumene kuja kuli komiti kale koma zikuonesa kuti komitiyo ndiofoka tsopano komiti ya ife ikhale yamphamvu kwambiri mwaona iti zoona ground losewerapo mpira lizikwiririka anthu ali pompo sukulu komitiyo ili kutiso ili ponkoso ahedi ali pati pomposo maziphunzitso ali pati ali pompo ana sukulu amene ali pati ali pompo usauza kuti tatenganisache kapena maslasha mucheche pa sukulu pazioneka bwino komatu kuyamba chinthu eti amayamba timayamba ndife akuluakulu ana aja zisatira ndani ifeyo koma ife kungokhala kubisala ndikuti ana aja susanga pange chinthu chonse chifukwa chani ife tikubisala chimandipweteka cholozeka chooneka ndi maso waya mpanda wa schools waya wabwino boma linatipangira waya wabwino koma kuguladula pano sizwa kuti uli kuti ngolo ngati ngolo watuleta chakwa ine chimandi wawa kwambiri sini mwana chimene chimakuwawa ine chimene chimandi wawa kwambiri chonena kuti nsika uja chabwino ukuchoka kumene kuja kumaka yala mmakonde mwasukulu mwana kumaita kupeka audit duse nawo inu kumaita kusuntha chonchi mwana aduse nawo aloyo kamuyale pa office ya head muzigulisa woma ndasi akuyenda mukolido ya sukulu mutu ukuyenda bwino asogoleri muli konko utereko ife pano pete cholinga chathu kwenikweni chimene takhazikisa komiti iyi ndi chani kuti tikachoka pano kupita pa Chirazolo secondary school ndi chani cholinga chathu amapo ya mafusafuso labwino cholinga chathu tuchenicheni chonena kuti ifeyo ngati komiti tikapita pamene paja choyambirira 1 tionesese kuti ogwira ntchito mboma amene ali pa sukulu pano mwezi ndi mwezi amalandira ndalama ali malo amuzi tili nawo ntchito amenewo ndiye tikatero tawi kamalo amozi choyamba tisanayambe chilichonse tiatenge tiende nawo tiyambire pampanda pa gate apa panali gate gate inapita kuti sukulu inazungulira ni mpanda mpaka na pa gate mpanda umene unapita kuti aziyankha mafunso iwo kuli ntchito ndipo simase so iwo ndi amene ali maso aboma ngati katundu akuonongeka mafunso azipita kwa iwo ndi amene angayankhe tachoka pamenepo tene ku ground apa panali ground likuonekapo ayi yankho likhala ayi lapita kuti laswedwapo simenti wasweka ayi chavuta ndi chani mchenga watani wakwirira ndi mudikira boma libwere lizafukule mchenga libwere ni makasi pamenepo inu muli pompano inu ngati maso aboma muli pompano mwezi ukatha kukalandira utereko zinazi ife amalawi tikuzisekerera ndipo tikakhala zina tikumadikira kuti boma lipange iya sizikuyenera kutero moti ife amene takumana ife tizipange zinthu tikuyiwala matoilet kungochoka pamenepo tipite nawo ku matoilet kunali zimbuzi zabwino kumene kuja achimwene aliyese amasiri ya ku matoilet mserekeze mukabwerera pa khomo simukalowa ine ndimakumbukira ndipo amene adaphunzira pa Chirazolo secondary school sanga muyiwale gadikika gadi uja mapuyo masunga mahina gadi wamphamvu gadikika amati akangochoka uko yangokuwa na folokolo wakunja winalisa makhala watuluka wapita pa gate post oyendera sukulu oyendera amene watuluka pa gate akusekera folokoloko gadi kuti wina asalowenso wina asatuluke sizingatheke munthu oyikonda ntchito nthawi imene ndimakumbukira ine mwana wa sukulu akamafuna kutuluka pa gate amapwera amaonesa exit ya kwa head tuluka koma pano aliyesangotuka pamene aliyesangotuka pamene kayatulukira kuseri kayatulukira pa window bola apite basi mwasuka bwanja sisi ndazuka
Sono apatu nisindikuona mfumu. Misa alimati kanao limodzi konkuna mfumu. Sana bweretu. Sana bwere mpano pana mfumu. Amene wanje uli mwina alimwinjira. Alimwinjira kubwera. Ngakhala kubwera pompano. Fota mfumu lusamachedo ndi muno ngati akawuyambire kufika tapo. Ndipo amene aja ndi achitsanzo. Zambira matha kutenga nawo gawo. Ndiye sanga abwera. Ndi mune tingadikira pang'ono koti nthawi ndi asala pang'ono. Alira unenetsa kuti ulendo ulikhala tonse. Ya mfumu sanga lepeni kuziwa. Ndi mune tingadikira pang'ono. Timina taunyamuka nawo simu abwera. Kwa mauza tu. Sindikupita nawo limodzi mayo. Apita. Ndipita nokuti. Ku polisi kusombira mukakha somo musala? Ndisala pakhomo. Chifukwa nanga pangokhala zipa khomo. Inu pondezimu kakende inu maika ntene wodi mpita ku polisi mukakhalepo inu mukasala pakhomo inu. Ndisala ndikuti malo moti andiperekeze. Modi inu mugwena khala na mwana ku polisi. Asikana ine sindipita nawo. Ndisala pakhomo bana. Ala musindipita. Sumupita. Ya. Mambo ya mene we. Atakulandirani. Ndasala mwasawai. Ndasamuna gai. Ndasala buna gai nachimwene. Ndaswera. Amabu ya pikani. Pikani. Tulakulandirani. Nakupeza nkhani zili pakamwa. Ada maika ntene sabira na wasala. Ndani madabu. Apa kumuva inu. Ino enda mene mukweneka mutani? Inu. Kuwa ndi amuna anu simungasiye okha. Mesala mwaliboba. Ino mukweneka munyamuke nuseni muzipita kuti? Muzipita ku polisi. Ya, wewe iwo wanyamuke. Ngati nende kupita. Kusumbira nako. Iya. Iwe supita nawo. Supita nawo so. Basi tenti zipita. Tenti zipita. Takulandirani uno ku Blantyre Police mu office ya Victim Support Unit. Office ino inakhazikitsidwa ma police station ina uliwonse kumene magambirana ku nkhani za chinsinsi. Moti imene mabwera kuno ku nkhani yanu imene tikambirane munomo ikhala kuti ithera muno. Kupatula nokha ini yake mwomo wanu kutuluka nayo nkukanena. Moti office ino mwabwera muno ndi nkhani yoti tikambirana ku nkhani ya chinsinsi. Choyambirira takulandirani nonse. Kaya muliko bwanji siku kwambiri mumasuke timve dandaulo lanu ziko ile madam mfumo wa saka ziko mukoko ndienda kwera ndi nkhani imene inachitika mwezi mwanga chabwino ndikusandi bambo anamwa mankhwala chabwino ndiye kwakuti tatimangana uyipatala khako 3 weeks kupezi chabwino ndiye nanena kuti dzulo amene akuti andatiso ku polisi ndamenena kuti adipite half 8 ndiye nanena kuti abwere okha athu ndinaniza mwina bwerera panjira ndimanga ine mfumu saka noti ndikulondolani sokapita kumeneko ine ndikazingeso chifayira ine masewera kyutsa moyo ifa ndiyo dula ndiye sakale nanu ndiye kubwera akumadama takulandirani koko ziko mufenya chimene mwachitachi nditu takulandirani atokoza madam ziko ya mfumu akulandirani kale atokoza bwana titokozeso kati wino zimene ndizisowa kwambiri kuti iniyo mafumu athu amene mukumatiyang'anira mmadera osiyanasiyana umakhala ndi chidwi chofuna kulondoloza nkhani kuti mupita ndo ku polisi niso mukhalirawo mukamve zimene zidani zikakambira ku polisi chifukwa chakuti zimene zingakambira kuno amene zingachitike kunoko mukawuzanso anthu ena amene sakuzidziwa kuti munakati kupfunzirapo eya ndiye takulandirani masukani akantenda muli bwanji andili bwino ndithudi talongoswani bwinobwino chinakuta ndi chani kuti mufike mpana pomwe amankhwala mpaka nandithu ndikusowa nawo mtendere ukagonekedwa kuchipatala masabata atatu bwana kunena zoona eneyo sanene zambiri
Jerekezi ndi amene anandinyenga bwana. Kaya chiwanda sindikudziwa ya. Komano bwana chachikulu ndingopepesa kuti bwana pepani. Ndinalapisadi pepani. Komano sina licholinga changa bwana yayi. Mina njerekezi ndi amene anandinyenga mukulu. Ndinamiza bwana pepani kupemba mkhululukire. Komano makapaka nkhani ya mkazi mpaka na kukhala ndi maganizo omwako izo. Ngasi nimeenda kufotokozera muja bwana kuti ineyo mwina satana sindikudziwa kuti zinthu zina zikafuna kuchitika bwana njerekezi bwana zokambeni bwana ndi pepani mundikhululukire koma bwana pepani mundikhululukire ndikupempha bwana mundikhululukire pepani. Andantende muti munena zoona kuti satana ndamene anakunamiza inyo munakumana naye kuti satana kuti akunamizeni kufiwa saizi yoti ali muchotsemoyo munakumana naye kuti satana tisamangomunamizira izozo zinazoti inali program yomwe munayipanga ndithu kuti inyo mufuna kuchotsa moyo wanu. Akantende bwana umene munapanga uchendo mwana ndikuuze ndero zimenezo ndipo mwenera muziwe kuti kumwa mankhwala ndichongete kuti munthu uzipe kaya mwina mwake munthu ukhala kuti ukuyendesa galimoto ndikhani mali kuti agalimoto ngakuyimenyesa kwina kwake ndikafe kaya mwina kuzisekera nyumba kumene kuti ningoyasa nyumbayi ndipyere momwemo kaya mwina mwake kapena kuti munake kuzimangirira kumene mumtengo kapena kuzimangira kudenga la nyumba ndi mulandu umene uchawo timauchula kuti suicide ni mulandu umene munthu amakhani malingaliro ozipha yekha pofuna kuti mwina mwake iyeyo achose moyo wake basi asiyane ndi mavuto amene iye kupana nawo ndi mulandu umene munthu amamangidwa nawo ndipo umene munapanga ndi attempted suicide ndi chifukwa kubweresa nivanova kuti ndikuzeniza mulandu wanu ndipo mulandu umene munthu umatha kumangidwa mwina miyezi 6 kumapita kusogoloka chifukwa chonena kuti khalidwe limene lisira bwino lokuti pachitika china chake kuli mafumu kunjawo kuli mapolisi ngati limene kulili ngati munthu uli ndi nkhawa mmene sakambira madamu aja kuti victim support mwanatha kupita kuti kubwera kuno ku victim support kuzadandaula wamunaganiza kufuna kuzipanoka ndi mulandu umenewo komanso tukwanu ku nthawi zimachitika zimene zizo ife titakuwuzani kuti mubwere kuno panali malingaliro okuti amayi awakhala apopo amapanga zonena kuti niyo muthawire kuphalombe ndipo ife apolisi kuno konse tinazidziwa musaonengete ife apolisi sitimaziwa zimene zimachitika kumadera kwathu zonse zimene mmakambirana kumadera milandu yonse imene mmapanga ina imene sina mndo report police kuno ife timaziwa ndikifateke polisi chamaona kuti pali chimbalame chimene chijacho chimayang'ana pena pali ponse mune munapanga moyo uja ndi mulandu koma kuchotsa moyo kukhako ndi mulandu waukulu inuyo simukuyenera kuchotsa moyo mudakhali mavuto mwa mtundu wanji yesetsani kupeza anthu oti athe kumakulangizani pa mavuto ambiri chapezeka kuti azibambo nthawi zambiri simukumasuka mukumapezeka kuti nkhani ena iliyonse ikungokutirani inoka kukhosi yesetsani umapezeka nawo mmabwalo amene anzanu amacheza yesetsani umapitako kumpira ukaonera mpira yesetsani umapezeka ndithu pamene anthu akuchezerana ndithu yafikanso nthawi ingakhala kuti chapezeka ndoti azibambo ambiri simmakonda kulira kusalira kuja kumakupangitsani inuyo chinthu kumangokhala kumangochulukitsa nkhani mkati mwanu chifukwa nthawi zina ukakhala kuti walira wammasukira nzako zimayenda bwino komanso mene ndakuwuzani kale kuti ofesi ino ya victim support bwerani kunoko ngati mwaphinjidwa chifukwa chapezeka kuti azimayi okha ndi amene amabwera kunoko nchifukwa yake azimayi akukhala ndi moyo nthawi yayitali koma azimayi akudutsa munyengo zopweteka kwambiri koma msonseso kuti azimayi amapeza kuti chifukwa amabwerabwera kuno amamva ulangizi akumva upangiri wabwino azimayi amapita mabridal shower akumva ulangizi wabwino azimayi akudzaza mmakachisi akumva ulangizi wabwino kukachitika maliro azimayi akudzadzana pa maliro ifuti amakhala kuti akutani akulumikizana ndi anthu azalizati amalandira upangiri wabwino ndiye inuyo zimene mwapangazi muyesetse kuti chonde ikhala nomalumikizana ndi anzanu chifukwa muone choncho poison munamwayo mthupimo kuti achokemo ndi nthawi yayitali mupezeka kuti mwapezanso vuto lina pamwamba pa vuto limene munali nalo ndiye mwachitazo si zinthu zabwino. Madam ndikumva kwambiri ndipo ine ndikungopempha ndipo ndiyerekeze sindikudziwa kuti akantende inuyo musamabwereze mawu kuti ayi ndi satana amene anandinyenga kunali kufuna program munachita kuipanga imeneyo zimene munapanga sizona mongazi angafotokoza kale kuti ndi mulandu ndithu osamabwereza mawu kuti ayi satana anandinyenga satana isakhale defense pa mlandu wanu umene mwapalamula panopo komanso akantende mukamanga mbali satana zikuoneka kuti sopano ife tikakulekerera nolendo chifukwa ulendo munakumana ndi satana
ndeso ano pena mukupita kumukagumana ndi Lucifer ndifa polisi zilola apapo ife tikukutengani tikakusiyeni muchitolokosa apapo takumangani ndipo ine mukakhala musero chifukwa ndinu munthu wachibwana kwambiri bwana nesenza pepesa ineyo bwana mena adila kideswa masewera mwamba ya bwana ni mkazi wangu meza mungu ni mkazi wangu inde msabulisa mwana mungu mtakifanya mkazi wangu chimwele usamabane masewera ndi Wadi mapomera Wadi mkazi hiyo mesa mugana musia mugana musia umani nenda pera mkazi wangu utakumanga ndi mulandu wapanga upo chifukwa ine mumapanga kujapo conspire kumagwirizana kumapanga upo onena kuti awawa anyamuke akabisale kupano ndezimene zomapanga program imene ndiniyo munaso kanisa kumauza kumwezi kwanu kuchi nanga suti ineyo ndimangu athenza mzona amene ali yaonderamo ndimanena apite kuphalombe akakhale kukomezi itatu kuti abwerere mu thupi unokuti amanena Ai,